llais Madge Breeze yn canu'r anthem genedlaethol ac o bosib y cyhoeddiad Cymraeg cynta ar record. Griff Lynch ydw i a chroeso i gyfres Cyfrwng cerddoriaeth. Yn ystod y gyfres yma o 2 pennod byddwn ni'n bwrw golwg nôl dros hanes cerddoriaeth Gymraeg cyfoes trwy cyfryngau gwahanol sydd wedi'u defnyddio i recordio a chyhoeddi'r gerddoriaeth, ac yn holi pa ddylanwad gafodd y cyfryngau hynny ar y sîn. Yn ystod y gyfres byddwn ni'n chwarae llwyth o gerddoriaeth o'r archif ac yn tryda'r gwybodaeth am y caneuon ar gyfer ei Twitter @ec2 BBC Radio Cymru, felly cofiwch ddilyn. Law yn llaw ar gyfres byddwn ni hefyd yn cyhoeddi llwyth o ddeunydd ychwanegol ar wefan Cymru Fyw. Felly be am ddechrau ar y dechrau, a gofyn be oedd y cyfrwng cyntaf i'w ddefnyddio i gyhoeddi cerddoriaeth Gymraeg. Dyma Rhodri Siôr o archif sgrin a sain Llyfrgell Genedlaethol Cymru i egluro mwy am y cyfryngau cyhoeddi cerddoriaeth cynharaf. Cyfrwng cyntaf nath ddod rili oedd gyrru foi enw Leon Scott yn 1857, a nath o ddatblygu rhywbeth ar enw fformatau, tracing paper oedd o. A wedyn o hwnna wedyn yn neud rhyw fath o gofnod o'r actual music. Dyna ddim bwriad o byth chwarae hwnna nôl, mond i gael rhyw fath o gofnod. Achos oedd yr un cyntaf nath o recordio yn 1860, gath o'n ei chwarae nôl am tro cyntaf yn 2008, so felly dyna ddim bwriad o gwbl i ddefnyddio hwnna. A wedyn, yn 1877, nath Thomas Edison gyflwyno rhyw fath o ffonograff oedd yn gallu recordio music a neu sain, a wedyn yn gallu chwarae fan nôl. A wedyn nath hwnna atblygu yn 1889 i fod yn wax cylinder. Be ti'n gwneud oedd cael rhyw fath o corn, a wedyn canu fewn i'r corn, a wedyn oedd hwnna'n neud rhyw fath o dirgryniad i fewn i'r wax. A wedyn oedd y sain yna wedyn, o ti'n gallu chwarae nôl oddi ar y sain yna. Ond, yn amlwg, achos wax oedd o, fatha cwyr oedd o, di'r safon ddim o dda iawn. I ni fel archif, mae'n ofnadwy. Oherwydd, achos mae mor frau, os da ni'n cael wax cylinder i fewn, mae rhaid ni recordio fo unwaith. Wedyn, peidio byth twtio hwnna eto. Beth ti'n gofio ar y pryd, o hwnna'n rhywbeth anhygol. Rhywbeth absolutely anhygol, bod ti'n gallu recordio sain a chwarae fan ôl. Wedyn nath hwn datblygu yn 1889 i fod yn fwy proffesiynol. Ond rhywbeth o, beth yn galw yn slots machines, lle mae mewn tai tafarna a arcades. Am yr tro cynta, o ti'n gallu cael pres i fewn a gwrando ar y gerddoriaeth yn ôl. Roedd e Emil Berliner o'r Unol Daleithiau wedi dyfeisio'r gramoffon yn 1887 a'r United States Gramophone Company wedi ffurfio yn 1892 i ddechrau recordio a chyhoeddi ar y cyfrwng. Yna yn Ebrill 1898 cyrhaeddodd y cyfrwng Ewrop yn fasnachol wrth ffurfio y Gramophone Company, a Chymro o'r enw Trevor Williams oedd wrth y lliw yn gadeirydd ar y cwmni newydd. Efallai bod hynny yn egluro'n rhannol pam bod cynhyrchu Cymraeg yn cael ei gyhoeddi ar y cyfrwng yn fuan iawn yn hanes y cwmni. Yn yr archif ni, o ran cylinder cwyr, ydy rhyw foi enw Eva Roberts, oedd yn areithio crefyddol, ac yn recordio fo ar y cylinder cwyr. A yr un cyntaf sgynnon ni o hwnna ydy o mis Ionawr 1995. So hwnna ydy'r cyntaf sgynnon ni yn yr archif o'r sain Cymraeg cyntaf sydd yn bodoli. Ond yn ôl sôn, mi oedd Madge Breeze, oedd hi recordio ar cylinder cwyr cyn hwnna i'r Gramophone Company. A da ni'n meddwl, mis Mawrth 1899, oedd hi yn recordio yn syth i cylinder cwyr. Mae yna ddiscs hefyd wedi cael ei gynhyrchu o hwnna. So be dwi'n ama ydy bod wedi recordio yn gyntaf ar cwyr, o wedyn di roed ar disc. Nath nhw ddatblygu wedyn i fod rhyw fath o cwyr fwy plastig, so felly ella bod rhyw fath o seliac cynnar,
ond oedd dal mewn fatha cylinder. So oedd o'n anodd iawn i chwarae nôl, oedd o'n impractical iawn. Wedyn nath nhw ddatblygu'r technoleg am y disg yn fwy. Wedyn oedd seliac yn dod fewn, wedyn nhw'n sylweddoli bod disg yn haws i chwarae, a ella gallu bod yn fwy masnachol. Wedyn nath yn 1912, nath Columbia Records, nath nhw cael gwared ar cylindre a peidio defnyddio nhw'n mwy, jyst defnyddio'r disg yn syth. A wedyn erbyn tua 1920, doedd na neb yn defnyddio cylindre cwyr o gwbl. Sy'n eitha difyr o ran hanes Cymru oherwydd. Yn archif ni, y peth cyntaf sgynno ni ydy Griff o'r enw Gwilym Wigley a David Brazel, can ar enw dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn. A oedd dyddiadau ni ydy, mae hwnna'n 1912, so felly mae hwnna'n agos iawn i pan oedd yr records ddod allan yn lle gyntaf. Roedd y dechnoleg o recordio'n symud yn gyflym ar ddechrau'r 20fed ganrif felly, a Chymru ar flaen y gad efo'r datblygiadau. Mae'r hanesydd ac archifydd cerddoriaeth Gary Melville yn dweud mwy. Oedd y stwff cynnar fel gael ei recordo ar wax cylinders, a oedd hwnna'n mynd yn ni tu nôl i'r 90au a'r 1890s. Oedd ambell i beth yn cael ei ryddhau, rhan fwyaf nhw fi'n cofio, oedd bes baritone o enw David Brazel, a mae'r bethau fel yn bryn iawn. Wedyn oedd hi'n symud wedyn i'r dechrau'r ganrif, yr 20fed ganrif, gyda 78. Oedd rheini'n i gyd yn acoustic, ddim yn 78 trydanol, ond i'n recordo trydanol. Oedd y horn mowr o flaen y person, a rhaid nhw canu mewn i wyna, ti'n wedyn, yn yr 20s dath yr recordo electronic, a wedyn 78 wedyn yn datblygu mas o hwnna. Llwyth o artistiaid Cymraeg ar lebeli fel Regal Zonophone, Decca, oedd lot o fiwsig yn y 20au, 30au yn Gymraeg. Rawr lancer holw'n glod, dyma'r gwanwyn wedi dod, y gaiaf yr oer ni a'i peibio. Lawr coed i wisgo'i dail, a mwyniant mwyn yr hael, y gaiaf yr oer ni a'i peibio. Bob Roberts Tair Felin, un o'r artistiaid Cymraeg cynnar oedd yn rhyddhau ar y fformat 78. Un sydd ag atgofion melys o'r hen 78, pan oedd yn fachgen ifanc yn gwrando ar gerddoriaeth pobl fel Bob Roberts ar y Cyfrwng, ydy'r gŵr oth ymlaen i fod yn un o gerddorion amlycaf o wlad ac yn sylfaenydd y label recordia Cymraeg mwyaf, Dafydd Iwan. Ond fel mae o'n egluro, roedd gwendida amlwg i'r fformat. Oedd mam fel athrawes ifanc wedi prynu un o'r gramoffons windio yma a tipyn o recordiau 78 felly. Felly dyna di'r coc cyntaf gyda i, o windio'r hen fox yma fyny a gwrando ar bobl fel Kathleen Ferrier a Bob Roberts Tarfelin ac yn y blaen. Ac yna wrth gwrs pan des i brynu yn recordiau cyntaf, wel y record gyntaf i ni brynu yn Llanuwchlyn oedd Harry Belafonte yn canu Mary's Boy Child. A fel oedden ni gyd yn disgwyl clywed honno y gartre, ac oedd yn ddigwyddiad mawr, achos oedd ni'n wedi prynu record ers blynyddoedd. Ac yna methu ffindio record pan ddoth i yn amser. A oedd y mrawd Arthur wedi eistedd ni, ac oedd wedi malu. Felly oedd hi'n dal i fod yn ddyddiau cyn y feinil mewn ffordd, o'r hen blastig caled oedd posib i thorri, ac oedd hi'n ructions yn y tŷ, ac mi pawb yn crio a mynd i brynu'n arall yn ei lle hi. Wrth gwrs, dyn ni'n tueddu edrych yn nhw fel bethau annwyl rwan fel hen dodrefn felly de. Ond i anfantais nhw oedd, os oeddech chi'n chwarae gormod ohonyn nhw efo'r hen nodwy ddir, oedden nhw'n treulio. Ac felly, po fwyaf o chwarae oedd arnyn nhw, mwy oedden nhw'n dirywio. A dyna oedd i hanfantais nhw. Mae'n anodd iawn i gwarchod nhw mewn cyflwr da. Ac felly,
erbyn heddiw wrth gwrs, os ydych chi'n ffindio 78 sydd heb cael ei chwarae, yna mae werth ei phwysau mewn air bron. Ond da ni'n cael llawer iawn o hen 78 yn cael ei cyflwyno i ni gan bobl sy'n clirio'r tŷ, neu ar ôl rhywun sydd wedi marw. Ac mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw, yn arbennig y rhai mwyaf poblogaidd wrth gwrs, wedi cael ei chwarae gymaint, na dyn nhw ddim llawer o werth i neb, ac wrth gwrs llawer o grafiadau arnyn nhw. Oedd 78 yn fformat lletwydd iawn. Y rhaid i ti storio nhw yn dda, oedd nhw'n britl iawn, ond yn gallu torri yn rwydd. Fi'n gwybod hwnna, ac mae llawer un dy fi sydd wedi mynd dros y blynydde, a na ni ti'n neud yw dod i nhw lawr yn tyfen bach rhy galed, a maen ysbrito. Da ni'n mynd rili licio 78. Mae'n nhw'n bethau anodd iawn i archifo. Oherwydd, yn gyntaf, oedd y deunydd yn frau iawn. So felly, os o ti'n gollwng y 78, fysa fo'n chwalu yn racs. A dyn o ddim yn dda iawn o ran ochr archifo, chys gollwng hwnna, na di mynd. O'na broblemau eraill hefyd, chys dyna ddim standard cyflwynder ar gyfer 78. Oedden nhw mwyr lai yn mynd o 60 RPM i 130 RPM, sydd yn gwahaniaeth eitha mawr. A wedyn yn 1925, nathon nhw drio cael rhyw fath o gytundeb o fewn yr masnach i cael rhyw fath o standard. Ond o hynna dal rhwng 78 RPM a 84 RPM. So oedd yn hollol wahanol i cwmnïau gwahanol. So felly ran fi, dwi'n yn gwybod sut mae'r person yna fod i swnio. So mae rai fi rhyw fath o gesio pa'r un sy'n swnio well i fi, sydd yn faich mawr. Mae'r llais dwi'n recordio, dwi'n meddwl sy'n swnio'n iawn. Hwna sy'n mynd i cael ei gofio fan fel nhw. Ond, o ran y pethau da, mae'r grŵf, o le ti ddim yn malu yr seliac neu y disgu hynna'n, neith y grŵf yn y seliac, neith hwnna aros am byth. Neith o ddim, enghraifft mewn casets, o mwyaf ti'n chwarae casets, y lleia mae'r safon yn mynd, ond efo 78 neith o aros, neith yr grŵf yna aros yr un peth am byth. Gary Melville a Rhodri Shore yn sôn am ddiffygion y recordia 78. Wrth i'r dechnoleg ddatblygu, roedd hynny'n wir hefyd am nod cerddorion wrth gyhoeddi ar y fformat. Yr hanesydd cerddoriaeth a chasglwr Owain Schiavone sy'n dweud mwy. Yn y dyddiau cynnar, yr ymgais oedd i recordio perfformiad byw, a sut i wneud hynny yn y dull mwyaf effeithiol. Felly, mi oedd datblygiad y meicroffon fel ffordd o adlewyrchu sŵn yn rhan bwysig iawn o ddatblygiad y dechnoleg. Ond y nod oedd i ail-gynhyrchu neu ail-greu y perfformiad byw, a parhaodd hynny am gyfnod gymharol hir. Roedd cerddorion a'r gynulleidfa yn clywed yr hyn oedd ar ddisg, ond oedd yr hyn oedd ar ddisg ddim union wrth gwrs yr un peth a'r sain oedd i glywed mewn perfformiad byw. Ond mi oedden nhw efelychu y disg, ac roedd y sŵn a'r sain oedden nhw'n creu, a'r hyn oedden nhw'n dysgu'n arbennig cerddorion o'r ddisg, o'r 78 RPM, neu o'r shellac, yn newid natur cerddoriaeth roedden nhw'n ceisio efelychu. Felly oedd y jazz cynnar yn perfformiad byw, roedd pobl oedd yn efelychu'r jazz cynnar yn efelychiad o'r hyn roedden nhw'n clywed ar record, a doedd hynny ddim cweit yr un fath ar perfformiad byw, oedd doedd ansawdd y dechnoleg ddim yn digon da i efelychu'r hyn oedd yn y perfformiad. O gyfnod cyn yr ail ryfel byd, ymlaen i ganol y 50au, oedd y 78 yn bwysig. Nawr hyn mae rhaid gofio am y 78, fel gyda'r feinyl cynnar, mi oedd faint o amser oedd ar gael ar ddisg yn gyfyngedig i ryw 4 munud neu llai. Mi oedd cerddorion wedi yn creu cerddoriaeth i ffitio yr amser oedd ar gael iddyn nhw. Ac roedd hyd yn oed, cerddoriaeth jazz, dyw hwnna ddim fel arfer yn gyfyngedig i gyfnod byr o amser. Mi oedd y cerddoriaeth byw yn mynd mlaen am 15-20 munud neu mwy, ond oherwydd natur y recordio a'r math o recordio oedd ar gael, roedden nhw'n creu cerddoriaeth a cneuon i siwtio'r cyfrwng o 4 munud neu llai.
Oedd y gynulleidfa yn clywed y recordiadau yma ac oedden nhw'n mynd i perfformiad byw wedyn ac yn disgwyl clywed yr hyn roedden nhw'n wedi clywed ar ddisg. Ac o ganlyniad, mi oedd y cerddorion yn addasu'r cerddoriaeth i siwtio'r hyn oedd y gynulleidfa yn dymuno cael. Ac felly oedd yn newid shifft mawr iawn yn y berthynas rhwng y gynulleidfa a'r perfformwyr. Ac roedd hyn yn rhan ganolog o effaith dechnoleg ar y gerddoriaeth. A parhaodd hynna, ac mae'n parhau hyd y dydd heddiw. Oedd cerddoriaeth y 78s cynnar yn benna yn gerddoriaeth clasurol, cyfredd jazz, neu cerddoriaeth poblogaidd oedd yn efelychu canu poblogaidd y cyfnod, ac yn nhermau Cymru a'r Gymraeg wrth gwrs, cerddoriaeth corau yn arbennig, a y cantorion a magwyd yn sŵn eisteddfodau a'r math y gyddoriaeth gael ei chwarae mewn eisteddfodau. Ac felly oedd y cantorion unigol fel David Lloyd a pobl fel Jack a Will yn efelychu y math y gyddoriaeth oedd i'w glywed ar mewn noson lawen neu mewn cyngerdd capel neu cyngerdd clasurol traddodiadol. Mae doesiau di bob awr, rhodolau clir, rhoi minerth a blas doeriau gwir. Felly roedd cyfrwng cyhoeddi'r gerddoriaeth yn amlwg yn dechrau cael dylanwad ehangach ar gerddoriaeth ac ar berfformiadau byw artistiaid. Ond bod y recordia 78 yn dylanwadu ar sîn ehangach y cyfnod, erbyn diwedd y 40au, roedd y fformat yn dechrau newid eto, efo dyfodiad y vinyl, fel yr eglura Gary Melville. Oedd pawb yn wylo am fformat newydd, neu defnydd, neu ein mas o defnydd arall. A dath, ffiguri yn Brydydd, dath Deca y syniad yn ar ddiwedd y 40au o gael yn lle defnyddio shellac, defnyddio vinyl neu plastig, a gath reini i arwyddo fel The Unbreakable Record. Nath Qualiton roi lan, fi'n credu, gwasgu recordiau'r shellac, tua diwedd y 50au, felly mae'n bosib i ti weld rai o ddisgiau single 10 modfedd, Jack a Will fel enghraifft, ar shellac, a wedyn, 2 flynedd lawr y lein, gael ei ryddhau ar vinyl, ond maen nhw'n edrych gwmpas yr un beth 10 modfedd. So dath y vinyl mwy boblogaidd a pwysica wedyn i Qualiton, i ryddhau yn edrych yn yr un 78s, dwi'n. Yn ystod y 50au, oedd gyda chi 78s ac oedd gyda chi y vinyls, y 45s. Ac mi oedd y recordiau cynnar Elvis, enghraifft, Elvis Presley, a'r recordiau Cymraeg gael ei gynhyrchu ar y naill cyfrwng a'r llall. Ond erbyn diwedd y 50au, roedd y recordiau vinyl wedi cymryd drosodd. Ac wrth i'r dechnoleg ddatblygu, roedd un cwmni Cymraeg, sef Qualiton, ar flaen y gad gyda ffactri gwasgu vinyl ym Mhontar Dawe, credwch neu beidio. Yn 54 dechreuodd cwmni recordio Qualiton o dan John Edwards, oedd wedi sefydlu hefyd yn yr un flwyddyn The Welsh Guild of Music. A am y cwbl o flynyddau cynta, oedd e'n cael ei recordiau i 78 shellac gan y wasgu yn Llundain, ond yn 58 agorodd ffatri i wasgu recordiau o dan arweinyddiaeth John Edwards y Qualiton, dath hwnna i sefydlu ym Montedawen Works Lane. A mae'r adeilad dal i fod yna. Ond nawr mae'n rhyw garage sy'n darparu tyres i geir. Yn 60 nath sbroich mwyr yn y papre, ac os oedd y tenor David Lloyd wedi bod yn recordo i Qualiton a dath sengle mas, ond sengle vinyl yn tro yma, 45s i ryddhau a dan y cwmni. Mi gais iabet o gan y can, Ith gael di nôl fy ngeneth lan,
i'r gadair sigloger y ton, ar fynydd Aberdofi. A mi roedd y cwmni'n arloesol yn y ffaith i bod nhw'n gwasgu recordiau eu hunan. Ond pwy oedd Qualiton? Dafydd Iwan sy'n egluro. Wel, dwi'n meddwl mai y teulu Talfan oedd yn gyfrifol am sefydlu, neu nhw, oedd yn berchen beth bynnag, yn arbennig Alun Talfan Davies, yn gyfrifol yn berchen ar Qualiton. Be oedd yn dda am Qualiton oedd i bod nhw ar un adeg yn gallu gwneud y broses i gyd yn Pontardawe. A dwi'n cyfo, nhw'n sôn fel wnaethon nhw recordio Cor Tiorci ar y Sadwrn, prosesu'r cyfan a creu'r master a dyblygu'r record i hunain, gwasgu'r record feinyl ar y dydd Sul, ac oedd hi yn y sioper y dydd Llun. Hynny yw, oedd y broses gyfan mor gartrefol a Chymreig a hynny, a cyfan yn cael ei wneud ym Mhontardawe. Ac mi roedd hynny'n gam mawr ymlaen. Mae gen i fi copi o yr albwm 10 modfedd feinyl o gyfanfyganu Gwm Tawe, dath mas ar y laber yn 58. Nes i pigo fel am mewn siop a'i law a oedd dim clawr ynddo fe. Fel ti arfer wneud, ti'n tynnu fe mas i weld os mae wedi cael ei crafu neu rhywbeth. A na, ges i sioc oedd e'n feinyl translucent glas. A nhw'n wastad wedi pesl fi pam digwyddodd hwnna. Ond siarad gyda'r un o bobl oedd yn gweithio yn cwmni Qualiton yn Montenewe, ond yn gwneud weithiau rhywbeth fyna am joc, neu jyst am defnyddio dod i lliw mewn yn y feinyl, a wedyn troi mas lot o bethau, jyst am sport mewn dyna i fe, neu am anreg i rhywun sy'n moyn copi arbennig, ac o'n i sylwi oedd pan ges i'r clawr wedyn, oedd yr un lliw ar feinyl, so bosib rhywun eisiau gwneud copi rili neis i rhywun, twyd. Tybed ei record cymanfa ganu Cwm Tawe oedd y record feinyl lliw gyntaf i'w gwasgu yng Nghymru. Os felly neu beidio, mae bron yn sicr bod gen Gary Melville un o recordiau corawol mwyaf hip erioed yn ei feddiant. Mae'n amlwg bod Qualiton wedi arloesi fel label recordiau Cymreig ac yn mynd o nerth i nerth am gyfnod, ond yn fuan iawn roedd labeli eraill yn dechrau ymddangos a chystadlu. Wedi gwydro o ffostwr a llyn, mae gwenod mae hosan yn olau a glo, a hiwtyn oedd yn pipo drwy dwll bach dro. Qualiton yn mynd o nerth i nerth, tan beth i 62 pan nath John Edwards wedi cwmpo mas gyda weddill cyfrwyddwyr, a nath seto lan cwmni West Eldisg yn Abertawe. Rwan o John Edwards yn un o arloeswyr mawr y byd recordiau Cymraeg, oedd o yn gyfrifol am redeg cwmni Qualiton. Ond fe werthwyd Qualiton i Deca, oedd John Edwards yn flin iawn am hynny. Achos dydodd dyn oedd yn rhedeg Deca flynyddoedd wedyn wrthon ni, pan wnaethon ni drafod cydweithredu, dyma fo'n deud, when we bought Qualiton, medda fo, oedd y Welsh Nationalist ma yn y stafell gefn yn taflu'r masters i'r afon i'w slaw. Wel, mae'n debyg, mae'n cyfeirio at John Edwards oedd o. Achos o John Edwards mor flin bod Qualiton yn gwerthu y cwmni yma oedd wedi arloesi gymaint efo'r recordiau Cymraeg. Mor flin bod nhw'n cael ei gwerthu i Deca. Mi oedd o'n gwrthwynebu, a mi ath allan i sefydlu Welsh Teldisc. Ac yna oedd Joe Jones yn gweithio ddo fo, mi ath Joe Jones gadael Teldisc i sefydlu Cambrian, ac yna mi nath teulu Talfan, oedd tu ôl i recordiau Qualiton a llyfrau'r driw, sefydlu recordiau driw. Felly, oedd gennych chi 3 prif label wedyn yn ystod 60au, sef Teldisc, Cambrian a driw. Mi roedd Delise hefyd yn cael ei redeg o Linden gan Isabella Welych, ac nath hi recordio Cor Godr Aran, Rhyddech Jones a Ryan Davies, a Tri Taff ac yn y blaen. Mi nath hi gyfraniad pwysig. Ond y 3 prif label yng Nghymru oedd driw, Teldisc a Cambrian. Dafydd Iwan yn sôn am y labeli Cymreig newydd a ymddangosodd yn y 60au.
Un arall sy'n cofio bwrlwm labeli'r cyfnod hwnnw ydy'r cyflwynydd radio Richard Rees. Mi oedd Welsh Teldisc, Driw, Qualiton, Cambrian, na rai mwyaf amlwg dwi'n cofio. Ac wrth gwrs, mi oedd eu diddordeb nhw mewn cerddoriaeth Cymraeg yn ddiddordeb masnachol pur mewn gwirionedd. O'n nhw'n ffysu beth o'n nhw'n recordio o safbwynt y math o gerddoriaeth. Beth oedd yn apelio iddyn nhw oedd beth sy'n mynd i werthu. Felly, os oedd na fand ifanc Cymraeg, band pop, band rock yn dod, ac o'n nhw'n meddwl, o mae'r ein yn dda, mae'r ein mynd i werthu, ffain, newn ni recordio'r rhain. Wedyn wythnos nesaf, falle fydd yna rhyw tenor yn dod o'r le. Ac maen nhw'n meddwl, o, mae lais e'n da, ti'n bod rhyw David Lloyd, neu rwy'n o'r fath yna, Ifor Lloyd, o newn ni recordio fe felly. Felly oedd na ddim cysondeb yn y math o gerddoriaeth o'n nhw'n recordio o gwbl. Unrhyw beth oedd yn debyg o werthu, unrhyw beth oedd yn debyg o apelio at y gynulleidfa Gymraeg oedd yn prynu recordio Cymraeg, bod nhw'n fwy na hapus i'r recordio ynddo fe. Wrth gwrs, dath lot o bobl da iawn mas o hynny. Oedd Eiris Williams ar enghraifft, Hennessy's, Dafydd Iwan, Welsh Teldisc, dwi'n credu, ddechreuodd Dafydd Iwan. Ond, ti'n bod, oedd Ryan a Ronnie, wrth gwrs, iddyn nhw ddechrau label i hunain, neu nath Ryan dechrau label i hunain Black Mountain, rhywbryd yn y 70au. Ond, mi oedd na gymuned byd hynny, oedd Mari Griffith, Bryn Williams, Ryan Ronnie, Derek Boot, oedd rhain i gyd yn perfformio lot yn fyw ar y teledu ac ar lwyfannau. Ac wrth gwrs oedd pobl yn clywed nhw ac yn ei gweld nhw'n perfformio ac yn prynu'r recordiau. Gyda machlud hael ar ddiwedd dydd, dilyn y Cerdd, fydd yr hyn o'r yn aros i ddangos ffordd i ryddid wrth ddilyn y Cerdd. Yn y 60au felly roedd mwy a mwy o labeli Cymreig yn ymddangos a fainal oedd y cyfrwng gyda recordia 7 modfedd neu'r 45s yn frenin. Roedd y cyfrwng yma gyda rhyw 7 munud o amser chwarae'r bob ochr yn ddelfrydol ar gyfer y sîn Gymraeg oedd yn bodoli ar y pryd, yn ôl yr hanesydd cerddoriaeth a chasgwr recordia Dyl May. Yng Nghymru oedd yr sengl 7 modfedd yn berffaith bron o bod i'r grwpiau cynnar ar ôl y gwmpas o diliau, Tony Galoma, y Triban, Dafydd Iwan a ballu. Oherwydd oedd o'n ffordd da nhw adlewyrchu i setia byw. Dyn ni yn y cyfnod 60au yn yr cyfnod nosweithi lawen, lle gen ti 10, 15 act y chwarae mewn noson, ac oedd y setia'n yn fyr iawn. So chydig o cynion oedd yn yr epwytar. Felly iddyn nhw ryddhau beth gan nhw, oedd yr sengl neu'r EP so nhw wedi bod yn ryddhau yn berffaith. Yn ystod y 50au, roedd y newid mawr yn natur cerddoriaeth oedd yn cael ei creu a'i chwarae. Am y tro cyntaf, roedd pobl yn meddwl yn benodol iawn am gerddoriaeth ar gyfer bobl ifanc yn ytrach nag ar gyfer y gynulleidfa ehanga. Ac o ganlyniad, roedd cerddorion yn creu cerddoriaeth ac yn targedu pobl ifanc. Ac roedd y shift yna yn amlwg iawn yn ystod y 50au, ond daeth e fwy fyth i'r amlwg yn ystod y 60au. Oherwydd, am y tro cyntaf erioed, oedd gyda chi gynulleidfa o bobl ifanc, oedd gyda arian yn eu pocedu nhw. Ac roedd nhw am y tro cyntaf yn gallu prynu recordiau iddyn nhw eu hunain, drach na dibynnu ar eu rhieni nhw a'r cerddoriaeth oedd yn fwy poblogaidd i bobl hyn. Caneuon pop yn targedu pobl ifanc yn cael ei chwarae gan cerddorion ifanc. Felly Tony Galoma, Triban, Diliau, Dafydd Iwan, dyna'r math o gantorion oedd yn bwysig iawn yn ystod y cyfnod yna. Ac mi oedd pobl yn prynu'r 45s, y cerddoriaeth, mwyn clywed y perfformiadau byw ac mwyn clywed y cantorion yna. Mi oedd y dilyniant yn y sicr ar gyfer pobl Dafydd Iwan a Tony Galoma yn dilyniant sylweddol iawn ac oedd y pryniant yn pryniant sylweddol iawn. Ac wrth feddwl am yng Nghymru, daw gwew yng nghalon ni, diw'r
Mi nath Dafydd Iwan ryddhau y record gyntaf, wrth feddwl am fy Nghymru, ar label Welsh Teldisc John Edwards yn 1966. Ond gellir dadla mai y dilia oedd y grŵp pop go iawn cyntaf i gyhoeddi record 7 modfedd gyda'r EP Caneuon y Dilia ar label Qualiton yn 1965. A mae Meleri Mair o'r grŵp yn cofio derbyn gwahoddiad i recordio efo'r label Cymreig, ond bod cynnig wedi dod gan label yn Llundain cyn hynny. Fi yn cofio mai peiriannydd Qualiton nôl yn y 60au oedd dyn o'r enw David Evans. Ac oedd David Evans yn gweithio yn siop David Evans yn Abertawe yn yr adran recordiau. A fi'n cofio mai fe oedd yr un oedd yn trefnu pethau. Felly mae'n bosib taw gwahoddiad wrth David Evans gaethon ni yn 1965 i wneud y record gyntaf. Fe ddath rhyw fath o wahoddiad gan gwmni yn Llundain i ni fynd lan i Llundain i drafod y posibilrwydd o wneud record a o'n nhw eisiau i ni ganu plesir dy mŵr yn arbennig. Dwi'n yn cofio eisiau mae gweud enw'r cwmni, Loazel Lir neu rhywbeth felly. Ond doedd dim llawer o ddiddordeb gyda ni'n tair mynd i Llundain. Nid dyna oedd y reswm o'n i'n canu, nid i fynd i Llundain. Felly ddath i'n byd o hwnna. Gall dwy law bydd fal i muriau'r gell. Gall dwy law bydd fal i muriau'r gell. Ond pan dyri y ddwy yn gannoedd ac yn filiwn, cawn weld y dydd yn dod, cawn weld y dydd yn dod. Wel, gyda'r ail record, o'n i'n recordio yn Coleg y Drindod mewn Neuadd, a mi oedd fan gyda Qualiton tu allan, fan oedd yn cynnwys yr holl offer. Ac o'n nhw jyst yn gosod cwpl o mics, mae'n siŵr taw cwpl o mics oedd ar gyfer y gitar a'r lleisiau. A fydden ni, oedd e mor syml â hynna. Ddim llawer mwy o drefnu na hynna, gweud y gwir. Un tec, o'n i bai bod ni'n wneud llanas llwyr. Doedd dim tracks, mwy nag un track. Fel arfer un tec. Do'n i ddim yn ymwybodol bod ni isio adlewyrchu unrhyw beth. Beth o'n i'n neud oedd derbyn gwahoddiad gan gwmni recordiau i wneud record. Felly, do'n i ddim yn teimlo ar y pryd bod yr hawl gyda ni i fyny ar unrhyw beth o gwbl. Hyd yn oed tasen ni'n hynod o anhapus gyda rhyw tec, os oedd e ddigon da iddyn nhw, oedd e'n gorfod cael ei dderbyn. O'n i jyst yn gwneud be o'n i'n mwynhau wneud. O'n i wedi sefydlu fel grŵp i ganu mewn osweithiau llawen, ac oedd pobl yn meddwl bod ni ddigon da i fod ar record, felly o'n i jyst yn falch iawn. Teimlo'n freintiedig bod ni wedi cael gwahoddiad i wneud record. Wel, oedd y record EP, yr record 45, oedd e jyst yr hyd iawn rhyw ffordd. Oedd e'n gallu cynnwys set o ganeuon. Dyna'r math o set fydden ni'n canu mewn noson lawen. A mae caneuon byr iawn o'n o'r adeg hynny, 2 funud a hanner, 3 munud, rhywbeth felly. Ac oedd yr EP jyst yn berffaith ar gyfer cynnwys rhyw 4, 5, 6 o ganeuon. A dyna hefyd, oedd y gynulleidfa eisiau, dwi'n meddwl, fyse ddim lot o bobl ifanc yn gallu fforddio LP mwy na thebyg. Felly oedd pris yr EP yn eitha cystadleuol, ac oedd e'n rhywbeth oedd pobl ifanc felly'n gallu casglu, yn neud casgliad o'r EPs. Roedd Dafydd Iwan yng nghanol yr un don o artistiaid pop Cymraeg cynnar oedd yn cyhoeddi ar ddiwedd y 60au, ac mae o'n cytuno bod fformat y recordia 7 modfedd yn siwtio'r sîn ar y pryd. Ond roedd ei olygon hefyd ar broffesiynoli'r diwydiant recordio Cymreig, ac erbyn 1969 roedd o a Hugh Jones yn ffurfio label Sain. Rhaid chi gofio bod hwn yn gyfnod diwedd bron, cyfnod yn noson lawen cyngerdd traddodiadol, ac oedd y rhan fwyaf ohono ni oedd yn canu caneuon newydd i gyfeiliant gitar, yn ffitio fewn i'r patrwm yna ac yn
canu rhyw 2-3 can ar y dechrau a 2-3 can nes ymlaen, ac felly a llwyth fel arfer o artistiaid yn cymryd rhan. Felly mewn ffordd, oedd gynnon ni setiau o ryw 2-3 can gyda'i gilydd, ac felly oedd fformat yr EP yn ddelfrydol i ni, felly, de. Oedd gynnon ni falle 4 brif gan ar y go ar un pryd, ac felly oedd hi'n naturiol i hynna ffitio i mewn i'r EP. Oedd y sengl wedyn ar gyfer caneuon mwy arbennig, felly, de, hynny yw, pan ddechreuon ni yn sain, y sengl dŵr oedd y gyntaf ar honno oedd y gan, gafodd sylw a honno oedd y gan oedd yn cael ei chwarae, a honno oedd am spel yn symbol i goneu iconaidd o'r sŵn newydd oedden ni'n trio i gyfleu fel cwmni. Dŵr sy'n arffibod dros y wlad, fe bydd y mama'n had am brodyr am chwiorydd a minnau'n byw. Saeson gyda'i stŵr i osod hain o ddŵr mor dyner ac modurion dros stigfannau mor o. Dyma llyfr crea. Be oedd wedi digwydd erbyn hynny oedd chwyldro recordio dan arweiniad y Beatles ac eraill ynde. Ac yna mi roedd y technegau amldrac a bob math o driciau eraill yn cael ei defnyddio i greu synnau gwahanol a newydd. Ac oedden ni'n sylweddoli bod yn rhaid i'r byd recordio Cymraeg yn arbennig yn y byd pop a rock, pop amser hynny, symud ymlaen hefyd. Ac felly eithon ni at Teldisg a dweud fysen ni'n medru camu ymlaen i studio amldrac ac yn y blaen. Mi ddaren nhw ystyried y beth ond oedden nhw yn y diwedd digon hapus i cario ymlaen fel oedden nhw. Ac mi ddyn nhw, os ydych chi eisiau gwneud eich beth eich hun, pob lwc i chi, pob dymuniad da, ond dyn ni'n hapus fel ydyn ni. Felly, sefydlon ni efo gymddygiad bychan wrth ffrind, mi wnaethon ni sefydlu'r cwmni, a defnyddio studios wrth gwrs gwahanol yn Rockfield, ond hefyd cyn hynny yn Bryste a Llundain, i recordio ac yna mynd o record i record. Ac yr EP neu'r sengl oedd yr opsiwn amlwg. I ddechrau wrth gwrs oedd eich ddim yn disgwyl i gantorion ifanc oedd yn sgwennu stwff i hunain fel Meg Stevens ac Hugh Jones a fi ac Heather ac Edward. Oedden ni yn sgwennu caneuon wrth gwrs fesul 1 a 2, felly oedd hi'n haws i ni roi 3 neu 4 can at ei gilydd nag album. Felly, mi gawson ni rhyw 2-4 blynedd o EPs yn benna, hefyd rhai senglau, cyn i ni fynd ymlaen i'r LP. Pan ddath sain yn 69, penderfyniad Dafydd a Hugh, os dwi'n cofio'n iawn, oedd trial neu bethau bach yn fwy proffesiynol, achos dwi'n cerio yna deimlad yn enwedig ymhlith bandiau a grwpiau rock. Ti'n bod o'n gweld beth oedd bandiau Americanaidd Eingl Gymraeg yn neud ac yn recordio mewn studios fel Rockfield ac yn y blaen. A dwi'n credu bod Dafydd a Hugh wedi teimlo bod e'n bryd dod â'r technoleg yna, a'r gallu yna i'r scene rock yng Nghymru. Ond sgwni fydden nhw wedi bod mor barod i wneud hynny falle, heb bod Joe a Dennis a'r lleill wedi arloesi yn gynharach yn y 60au, dwi'n meddwl. Ti'n bod, a bydde recordiau iaith Gymraeg wedi llwyddo
cystel, o'n i bai amdani nhw mewn ffordd, achos nhw osododd y seiliau, ti'n gwybod? Richard Rees yn talu teyrnged i ymdrechion label recordia sain i broffesiynoli y diwydiant cyhoeddi cerddoriaeth Gymraeg, ond ar yr un pryd yn cydnabod dylanwad pwysig y labeli fel Qualiton, Welsh Teldisc, Driw a Cambrian cyn hynny. Yn anffodus, erbyn 1967 roedd y cwmni mewn trwbl ariannol a gath y cwmni i'r wal yn Ionawr 1968, i gwmni Deca ail ryddhau llawer o'r ôl catalog a'r recordia hir dros y blynyddoedd wedyn. A mae hynny'n yn arwain ein daclus at y cyfrwng poblogaidd nesaf yn y byd cyhoeddi cerddoriaeth, sef y recordia hir, yr albums, neu'r LPs. Gary Melville. Erbyn diwedd y 60au oedd galw am LPs, y pawb eisiau LPs. Canol y 60au, dim oedd y pobl gallu ffwrdo LPs. Ond fel ath bethau wella'r yn economi, fi'n credu oedd dath i prisiau nhw lawr oedd pobl wedi ffwrdd nhw well. Oedd pethau newid, oedd popeth ar wyna i 60au, rhan fwy o pethau ar ddechrau 60au, yn Cerdd i'r single vinyl, ond nawr oedd yr albums yn cyfeirio ffansi yr pobl ifeg. Pan oedd Cambrian wedyn i fodoli yn 67 ymlaen, oedd yr album yn mynd mwy pwysig. Wnaethon nhw ryddhau goreuon yr Ogia Llandigau y 66. Nath hwnna wedi werthu'n dda, a wedyn nath hi'n mlaen wedyn i album fel album Tony y Coloma. Nath hwnna mas yn 71 y Cambrian. Ac a hwnna oedd yn un o'r greu cynnar pop mewn stereo. Ond erbyn ni, hefyd oedd cwmnïau fel sain yn cymryd diddordeb wrth gwrs, a dyn ni gyd gyfarwydd ar y res o albums clasic wnaethon nhw yn y 70au, twod. Jam yn edrych, twod. So oedd yr EP mynd yn llai ffasiynol, a wedyn oedd ni'n mynd wedyn i cyfnod poblogrwydd yr albwm yn Gymraeg. Roedd y llan o'r cystodion, pa'n i fathau o'r cysteli bydron, wel ar ddolir y dail sy'n gwybod y gwanwyn. Ysgyn y jadrai'n gryd, i nedi fi'n i'r byd, yn o'n neu bedrwydd i stawrwydd ros. Ac yn ystod oes aur yr LPs yn y 70au, does dim amheuaeth bod sain yn hynod gynhyrchiol fel yr eglura Dafydd Iwan. Mater o ddatblygu o gam i gam oedd hi, gyda'r ochr fformat a'r ochr dechnegol. Ac felly erbyn dechrau'r 70au, mi roedd hi'n amlwg bod yr LP yn cynnig i hun ar gyfer casgliadau er enghraifft. A'r un gyntaf wnaethon ni oedd Canu'r Werin, sef casgliad o ganeuon gwerin traddodiadol, gyda pobl fel Meredydd Evans a Gelfed Lewis yn canu. Honnodd yr LP gyntaf, yr ail un oedd casgliad o ganeuon ni, sef y caneuon o'n i wedi recordio i Teldisc, ond wedi cael ei ail recordio yn Rockfield i gyfeiliant gwahanol ac ar beiriant Amldrac. Felly, mewn ffordd, oedd hwnna'n arwydd o'r symud ymlaen oedd ni am wneud. Felly, symud o'r hen fferograff, un meicroffon ar y bwrdd, i sefyllfa Amldrac a chymysgu y sain i greu'r master. Felly, honnodd yr ail record. Felly, o fan ymlaen, yr LP oedd y prif gynnyrch i weddill y 70au. Edrych yn ôl rwan, rhwng 75 a 79, mi wnaethon ni gyhoeddi ar label sain tua 100 o wahanol deitlau LPs, albums gan bobl fel ac eraill a Hergest a Blethin a Jarman a Edward H a Tecwyn Ifan. Ac erbyn hyn, mi roedd hi wedi dod yn fwy arferol i feddwl am album, feddwl am y 12 can fel arfer.
Ac oedd y grwpiau roc yn arbennig yn anelu at gael album yn ytrach nac at na sengl neu EP. Bod y sîn Gymraeg rai blynyddoedd ar ei hôl hi, mi roedd y shifft ag at LPs yn adlewyrchu'r hyn oedd yn digwydd yn rhyngwladol yn ôl Owain Schiavone a Dyl May. Dechrau'r 60au, canol y 60au, dechreuodd pobl gweld y posibiliadau a rhoi lot o ganeuon at ei gilydd ar LP. Ac yn bennar oedd yr LPs cynnar yn adlewyrchu y syniad yma o rhoi lot o senglau, recordio sengl, ar un record. Roedd hynny yn golygu mwy o gyfalaf a mwy o arian i'r gynhyrchwyr, ond roedd hefyd yn golygu bod artistiaid yn gallu cael mwy o ganeuon allan i'r gynulleidfa. Ond tan tua canol y 60au, dyna oedd prif pwrpas yr LPs, casgliad o ganeuon sengl. Diolch i'r Beatles yn benna, ac i raddau llai falle i Bob Dylan o ran natur y cerddoriaeth, newidiwyd hynny gyda recordio revolver. Ac yn sydyn iawn, roedd y cantorion newydd yma, neu'r grwpiau newydd yma, yn defnyddio'r cyfrwng i greu cerddoriaeth yn benodol ar gyfer yr hyd o amser oedd ar gael gyda nhw ar fenyl. Hyd at 30 munud neu mwy ar y naill ochr a'r llall. Ac o hynny mlaen, gwelwyd grwpiau yn sgwennu yn benodol ar gyfer gynulleidfa oedd eisiau clywed mwy neu jyst casgliad o ganeuon. Ond y man cychwyn, a dyna pam mae pawb yn sôn am y Beatles fel cerddorion pwysig, oedd y Beatles. Yn cyfnod yr LP, nath o alluogi bandiau ar brofi mwy hefo'i sain. Bendant ar ôl dylanwad y Beatles o Sgt Pepper's, be nath nhw benderfynu, dyn ni'n mynd i gigio y cerddoriaeth yma, felly sydd ddim angen ail-greuon fyw. Mae hynna'n galluogi nhw ar brofi mwy wedyn yn y studio ac defnyddio canto o ffrynwyr oherwydd maen nhw'n gwybod sy'n nhw byth yn gorfod adlewyrchu hynna. Yng Nghymru, chydig bach o wahanol, ond eto, o edrych ar albwm gyntaf Endaf Emlyn Hiraeth, dwi'n meddwl oedd Endaf ar y cyfnod yn gigio chwaith, felly oedd o'n gwybod sef o'n gallu defnyddio'r synthesizers, y drums, y tracks, lleisia anhygol ma oedd o'n neud, ac y gitar sy'n gweld pwrpas. Da ni'n meddwl lot o album bands fel sy'n ni'n galw nhw. O'r 70au, gen ti dy Bran, Edward H, a Jarman, o bosib Endaf Emlyn hefyd. A be oedd y grwpiau yma'n neud efo'r LP oedd arbrofi hefo'i sŵn, granda i stwff Jarman ag i stwff Edward H. Gen ti bob fath o gyddoriaeth yna, gen ti rock, gwerin, reggae, pop. Oedd yr ffaith bod y ganddyn nhw fwy o le, fwy o amser. A hefyd i bob radd fwy o ansawdd oherwydd mae grooves ar LP yn well ansawdd na rei bychan ar y set model. Ond oedd y sŵn sy'n rock Cymraeg wedyn yn gallu datblygu. Dwi'n meddwl oedd yr LPs Cymraeg byth y rhan fwyaf nhw be bynnag mynd i gael ei ailgreu fel oedden nhw yn fyw. Os ti'n dy gorgrando LPs Bran hefo'r offeryn Mellotron ar ei LP gyntaf fel ddechrau. O'na, mae hwnna'n offeryn
trwm mawr werth miloedd, na ddim ffordd o'n nhw gael hwnna ar y llwyfan, yn hawdd rhwng Cymru. Rwy'n pethau dweud y teg, gyda cora plant ar ei LPs. Oedden nhw ddim yn mynd i fod yn gwneud hynna. Felly na, mae'r bendant o'r LP'n galluogi nhw wneud pethau sa'n nhw byth yn gallu ail-greu yn fyw. A mae hynna wir yn rhyngwladol. So, dyna ydy'r LP. Yr LP ydy fel dy canfas enfawr lle ti'n gallu taflu paent yn bob man heb poeni, lle mae'r LP mwy fatha dy doodle lle. A mae'r syniad o ganfas yn un cyffredin pan mae'n dod at yr LP fel cyfrwng. Mae 12 modfedd record hir yn cynnig potensial ar gyfer darn o gelf go iawn, mewn sawl ystyr, yn ôl Dafydd Iwan. Dwi'n meddwl bod yr LP yn gyfrwng pwysig iawn yn hanes y diwydiant recordio. I ddechrau, mi roedd chi'n gallu cynnwys fel arfer 12 o ganeuon. Oedden ni'n rhoi sgôp i rywun datblygu caneuon neu hyd yn oed datblygu thema wrth gwrs ynde. Ac yna o hynny mi dyfodd y syniad o album cysyniad felly de, fel Salem Endaf Emlyn, lle oedd gynnwch chi thema, lle oedd gynnwch chi gyswllt yn datblygu a'r caneuon i gyd yn ffurfio rhyw fath o gyfanwaith. Mi oedd hynny'n bwysig. Mi roedd o hefyd yn bwysig oherwydd bod maint yr cynnyrch ei hun, maint y clawr yn rhoi sgôp i artistiaid, ac oedd hwn yn datblygiad pwysig iawn. Mi roedd artistiaid wrth i bodd yn cael yr cynfas mwy yma i ddatblygu syniadau ac i greu syniadau newydd. Yn anffodus efo fformat, mae Cymru wastad i weld tu ôl iddi. Swn i'n dadla'r LP gyntaf Cymraeg oedd Mred, y Cynion Gwerin, nath o ryddhau ar Folkways nôl yn 1954. Ond, os ni'n edrych wedyn o'n am byd am bron i 20 mlynedd, wel, 1971, Endaf Emlyn, 1972, Gwymon, Mick Stevens. Dim ond merch wrth atri wlan, wrth ei gwaith bob dydd, heb sylwi dim ar y byd mawr, oddi allan. Felly, erbyn hynna, oedd cyfnod yr LPs ar fi'n gychwyn yn enfawr yn Lloegr, lle ni sôn am The Pink Floyd a The Prog Rock a dy lol yna. Ond rhaid ni gofio, ti'n newydd cael 10 mlynedd o'r Beatles, a'r Kinks, a The Rolling Stones, a bob band fel yn ryddhau LPs, Bob Dylan yn ryddhau LPs, fyd enwog hyd at heddiw, ond yng Nghymru, stuck yn ryddhau casgladau o Cora a gambell i gan Gwerin tan 1971. Yn marn ni, yr LP gyntaf Cymraeg, a dwi'n galw fo fel album lle, ydy hiraeth gan Endaf Emlyn. Mwy wneud hefo'r sain, y cyneuon, yr enw, y ffaith bod gan record hir Cymraeg, enw sydd ddim yn cychwyn efo y gorau o, neu cor, bla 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 bla. Mae hwn yn ddarn o waith, dwi'n meddwl, cael ei sgwennu, a cael ei feddwl amdan fel un darn o gyfanwaith, lawr i'r clawr ac y gerddoriaeth. Wedyn, sydd byn wedyn ar yr un label, ar y label driw, gan hynny Gwymon, gen Mick Stevens. Yr album gorau Cymraeg erioed o bosib, so lot yn dadla. Just oherwydd, mewn gwlad sydd dieddol o fod tu ôl iddi hi, yn fanna beth gen ti oedd records yn gallu sefyll, ochr i unrhyw record arall ddoth allan y flwyddyn yna. O'r cyneuon, y cynhyrchu, mae'r clawr mor brydferth, a ti'n gallu gweld pan mae werth ffortiwn, oherwydd mae y fatha darn o air. Yn ystod y 70au fe gafodd yr LP vinyl ddylanwad mawr ar gerddoriaeth Gymraeg felly. Ond,
Erbyn diwedd y ddegawd, roedd yna ranna o'r sîn gerddorol rhyngwladol a Chymreig yn dechrau gwrthryfelan erbyn cerddoriaeth oedd yn hy prai yn mynd yn or-gymleth. A cyfrwng newydd yn ganolog i'r symudiad newydd yma fel yr eglura Owain Schiavone. Ar ôl y Beatles, yng nghanol y 60au, beth oedd yn digwydd wedyn wrth gwrs, mi oedd y recordiadau yn fwy gymleth, mi oedd yr hyn yn digwydd yn y stiwdio yn llawer iawn fwy uchelgeisiol, ac oedd natur perfformiadau byw yn newid yn sgil hynny. Mi oedd y switch yn digwydd o cerddorion yn creu rhywbeth gymleth yn y stiwdio yn ceisio ail-greu neu efelychu'r hyn oedd yn y stiwdio ac ar y record mewn perfformiadau byw. A dyna un o'r problemau a gododd yn y 70au. Mi oedd y gerddoriaeth yn rhy gymleth, yn rhy uchelgeisiol efallai, ac roedd yr holl syniad yma o 2-3 munud o gerddoriaeth oedd yn cyffwrdd ac yn dal eich gafel arnoch chi yn syth yn mynd ar goll. A dyna beth y ddigwyddodd mewn ffordd gyda punk, rhyw fath o ymosodiad yn erbyn y drefn yma a'r syniad yma, mae dim ond cerddoriaeth cymleth, cerddoriaeth stiwdio oedd yn bosib. I raddau, nath punk wneud 2 beth. Mi oedd yn gwrthryfela yn erbyn y cerddorion yma, oedd yn creu y cerddoriaeth gymleth yma, y cerddoriaeth yn ddibynnu ar lot o amser yn y stiwdio. Bydd hefyd na adlewyrchu yr angen am symud yn ôl i gerddoriaeth byw, cerddoriaeth yn eich gwyneb chi, a cerddoriaeth cynhyrfus. Felly yna shift yn ôl i bwysigrwydd y sengl. Oedd lot o'r cynnigion punk yn canolbwyntio ar creu cerddoriaeth 45s y sengle, ac mi oedd yna hefyd shift i geisio adennill rheolaeth dros y cerddoriaeth i'r cerddorion, trach nag yn nwylo y cynhyrchwyr mawr a'r stiwdios mawr a'r pobl gyda lot fawr o arian. Ac mi oedd hynny yn cysylltu gyda datblygiad hefyd y cyfrwng newydd yma o'r caset. Roedd y pwyslais yn symud felly yn ôl o'r vinyl hir, y record hir, yr LP, i'r sengle, ac un o'r bandiau yng Nghymru a oedd yn gweld hyn yn syth, ac a gafodd dylanwad pwysig iawn ar hyn oedd y llygod ffyrnig. I ddweud y gwir, dim ond record sengl sydd gyda nhw ar ein cyfer ni, bod na bwtleg o caset gan y llygod ffyrnig. Ond mi oedden nhw'n adlewyrchu y shift yn ôl i gerddoriaeth byw, i adlewyrchu'r cerddoriaeth byw ar feinyl ac i gynhyrchu sengle. A'r sengle yn ôl mewn bwysigrwydd yn ystod y cyfnod canol diwedd y 70au. Y cyfrwng cerddoriaeth yn datblygu eto ar ddiwedd y 70au felly. Ac wsos nesaf fyddwn ni'n symud ymlaen i edrych ar oes y caset a'r CD ac yn gofyn sut y dylanwadodd y cyfryngau hynny ar y sîn gerddoriaeth gyfoes Gymraeg.